dalokich lisach Łužice wakaja skowane mocy. Se sławny serbski kuzwa krabat, a nowe dordom de priki Łužice lita 1714 na tebie czeka. Wuslicz čmowe kučiki starych mistów, samotne krajiny, a odkryj se historiske mistna, kotreż jeszcze żenie do toho we videowej hry pokazane nie są. Recz z ludźmi, bajowymi postawami, abo też zwierzętami. Dybiu nadok spielnić. Za to trebam horcu piec. Dajku, kajż tam rożku stej. Si tež pekar, abo koła. To pak je wózka a smerdžiaca roč. Komu to prajš? To nie je roč, to je kliw. Mu. Wotry noż. Romacz przedmioty, kombinuj, a używaj je miesobu. Hucz, rejuj, a spień tak mnohe nadawki a hodanczkary. Zo so potaństwo serbskiego krála odkryje.